Jacob sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo ng gruso sa siyudad Kangnaga. Cross complaint ng police station, Kangnaga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, sarong-harong sa Milaor Camarinesur na raot matapos agihanin ipo-ipo. Task Force Honesto Notario na pinagbilog kang RTC Naga City inumaw kang Korte Suprema. Kaso nin rape sa Banuanin Calabanga Camarinesur, mantinidong halangkaw. Dios marhay na hapon. Ako si Antoinette Eduardo ang sa Indong Tagapaghatod, Barreta. Sarong ipo-ipo o buhawi ang nabilog kasuod mang hapon sa tungod kan Milaor Camarinesur. Sarong-harong ang naraot matapos ining tamaan. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Pasado alas 3 din hapon kasunma, kan biglang magdiklom ang panganoron kasabay kan makusog na huyup kang duros. Si Jalalin Clavicilia kang Zone 7, Barangay Dalipay, Milaor Camarinesur, ang tulos na kamatinin takot kaya diretso sa laog kang sedang residensya, kaibahan ang saing agum as in iba pang miyembros kan familia. Dahil naghaloy, ang sedang harong ang inagihan in buhawi na naging kausa para ilupad ang yero na sedang atop. Ina po, nagmumuopo siya tas... Kailan po aram na buhawita, na daw bilang po nagkakarampal, tapos nabubuo na po siya padikit-dikit. Nasa luwas po. Kang parani na po, mahali po kita kami, kaso dahil po kami kalita parani naman po, naglog na lang po kami sa harong para magkapot niya po kami sa laog. Nalupad po gabo si Yero. Mayo man nakulugan sa pamilya ni Janeline, alagad sobrang nervyo subot ang sedang namatean. Imbes na sa harig siya magkugos, sa agum na lang subot siya nagsarig mientras na inaagihan asin niyuyugyug ang sedang harong nin ipo-ipo. Sobra pa po sa nervyos kay agum po. Dahil ako makakapot sa pasag, kikibig-kibig na. Biyantras na ito, nagtarabang-tabang man subot ang mga katayad na harong kang familia ni Janeline para tabangan na mahirahi tulos ang narautin ng harong kasudma. Para sa GNN-TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Mr. Typhoon Mike Padua na may mga taon na nagkakaigwa talaga nin funnel clouds na nagkikrear nin gust nadoes. Pag igwasubuot nin mga thunderstorm sa lugar, mas marhay na magpasiring sa mga konkretong istruktura. Sa iba pang bareta, Task Force Honesto Notario kan RTC Naga nakaguno nin pag-umaw hali sa Korte Suprema. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Bangketa notaryo, iniambansag sa proseso kampang notaryo ni mga dokumento asin papeles niyaw sa sidewalk na may lamesang sadit, may karato lang nakapaskil asin may nagmamakinilya, mas dakulsinda asin mas sababa pa ang singil kumpara sa mga notary public na may opisina. Alagad may mga pagkakataon na ang pinagnotaryuhan na dokumento ang may diferensya. Ang arog kaning obserbasyon asin sistema ang nagtulod kay Executive Judge Pablo Formaran III kang RTC Naga na bilugon ang Task Force Honesto Notario na may obhetong mailangkaw ang kalidad kampag notaryo publiko. Actually, to elevate yung notarial practice dito para naman hindi yung parang sa palingke na may tumatawag tapos inaano yung mga prospective na magpapanotaryo. Tapos sila na ang gumagawa, minsan may nagkakaproblema ang mga dokumento. So dyan, kami ay nahihirapan din dahil yan ay nagkakaroon ng litigation. Kaya dahil sa dami na ngayon dito ng notaries public sa RTC Naga, imagine as of today, 128 notaries public. Kaya kailangan na isusupervise para effective yung reporting. Walang irregularities na iniisip natin na mangyari. Hali man subot sa EDEA kan mga honestong nagnonotaryo sa Naga kung kaya nabilog ang nasabing task force kung sain nakuha ang atensyon kang Korte Suprema na nagsugo na i-adaptar ang kaparehong sistema para sa bilog na nasyon. Dito sa RTC Naga maraming kaso dahil lang dun sa pagnonotaryo ng isang dokumento. Kaya ito, task force notaryo, ay tinatag natin. Ito mga busis din ito ng mga notaries public na mga honesto na gusto nila maayos ang sistema ng pagnunotaryo dito sa Naga City.
At kami naman ay nagpapasalamat na nakita ng Korte Suprema na talagang it's time na baguhin yung sistema, iayos ang pagnunotaryo para protection sa public, protection sa notaris public at maiwasan din yung mga litigation. Ang salang sistema sa pagnunotaryo ang may katampanman na penalidad sa lay. Ang corresponding penalty niyan ay pupwede i-revoke, i-suspend sila as notaris public. Tapos pupwede pa sila magkaroon ng administrative liability. And in fact, base sa ating mga record sa Korte Suprema, marami ng abogado na suspend, na disbarred dahil sa hindi tama na pagnunotaryo. Para sa GNNTV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, planong magpaluwas nin sarong listahan ang RTC Naga kan mga duly commissioned na notary public sa sarong lugar na magsiserbing giya sa publiko para dain na sinda magrayo sa saindang lugar. Kasabay kaini ang pag-inganyar ni Judge Pablo Formaran III kan RTC Naga na dai subuot suportahan ang inaapod na bangketa notaryo. We're embarking magkaroon ng social media accounts so public would know kung sino itong mga notaries public na duly commissioned. And doon na mismo sa kanilang area, kailangan nila malaman na hindi na sila lalayo pa. Doon na sa kanilang lugar, doon na sila magpanotaryo ng kanilang dokumento. Para, at doon talaga sila sa opisina ng notaryo publiko. Hindi sa kalsada. Hindi sa kalsada. Sana, kaya nga inaano namin, hinakayat namin yung mga notaries public na wag na nilang ipatronize itong sinasabing bangkita notaryo. Padagos sa mga bareta, kinumpirmar ni Acobicol Congressman Zaldy Co na iyuman ang chairman kan Committee on Appropriation na may pag-ulay na subot sinda ni Naga City Mayor Nelson Legacion para sa pagpapakarhay kan Jesse M. Robredo Coliseum. Susog sa kongresista, en kaso matapos ang paghirahay kan Coliseum, magiging magayon subot ining venue sa sunod na mga paliga huli ta dakula, mahiwas asin harani sa sentro na madaling madumanan kan publiko. Kausap natin si Mayor, ayusin natin, maayos yan. I mean, mas doble daw ang laki ng Naga Coliseum, no? It's bigger and ano, so hopefully mapayos natin para sa next season. Medyo magamit natin mas malaking area at saka mas malapit sa sentro. Sa iba pang bareta, dugang na place as in drills ini ang pinagpeprepararan kan Bicol Volleyball Team para masyerto ang kampyonato sa nagraraning National Prisa at 2023. Ang goal mi talaga po is makilala po kami, mabistado po kami sa Bacolan po, hindi sa Naga kundi sa ibang lugar man po. To win the game and enjoy it. Kasi po, ang sabi nga po ni Coach, this is the first time po, if ever po, maging champion ang NCF. First time po sa Bicol na magkakaroon ng championship sa, makusangkit ng championship sa Prisa po. Pipilitin po na manalo at manalo hanggat sa matapos ang National Prisa. Grabe po ang dinagdag ming play, grabe pong drills ang dinagdag para mas mahirapan po ang kalaban niyo. Stick lang po kami sa plan and sa place mi po. Yan, nag-uurulay po kami. Kada tapos po ang training, before the game, nag-aano po kami, nagli-lift po kada saro. Ibig sabihin po na igibong po yung kada gabos para maging mas maray sa mga masusunod na kawan. Hopefully, isupport niyo po kami sa game namin sa Zamboanga. Sana po pag-train nito kami mas maray tapos hindi kami mga disgrasya para po tuloy-tuloy po ang pagkakayano. Sa pagbabalikan news break, rape case sa Banwaan in Calabanga, Camarines Sur, halangkaw pa man giraray, sabi kan PNP. Iyan as in iba pang bareta sa pagbuwelta kan GNNTV 48 Naga news break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga.
first complaint ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043. At NCF Annex Building, there is the Tiger's Love, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion. At NCF Training Pool, avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools, tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo maglagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit. Naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, Andikulanong alerto, firming protektado. The Mariners Tourism and Hotel Institute is an institution that offers hotel accommodation, food and beverage services, and different programs and international cuisine. It boasts 5 contemporary guest rooms that fit to all types of guests and travelers. Room rate starts from 1,500 to 4,999 pesos only. Sa Ginibong Drug Bypass Operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. First complaint ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, Calabanga Municipal Police Station mas magiging mahigus pa sa saindang kampanya kontra iligal na droga para madagdagan ang bilang kan mga barangay na yaon sa listahan kan drug-free barangay. Uya ang Sakuyang Report. Sa 48 barangay kan Calabanga, Camarines Sur, 12 digdi ang kinokonsiderar ng drug-free barangays kan Calabanga Municipal Police Station. 8 subot ka ini ang drug-free, dasin 4 ang certified drug-free barangays. Ini ang paliwanag ni Police Staff Sergeant Rogelio Francis Resoco Jr. kan Calabanga Municipal Police Station. So 8 po ma'am, affected barangay, so 4 pong certified is unaffected po. Ibig sabihin po ma'am, so affected po, igwa duman surrendery, drug pusher, drug user, may nadadakot duman, may presence kang drug, sa madaling sabi po. And itong unaffected po ma'am, iyo po tuso, mayo talaga ma'am. As in totally na, hindi naapektuhan sa drugs po. Mayong surrendery,
mayong monitor na drug something na may nag ano duman ma'am nag pro nagpo-proliferate na drugs po. Alagad, dakulang angat subuot kun pa no pa mas madugangan ang drug-free barangay sa Kalabanga. Kun kaya dagus-dagus man subot giraray ang anti-illegal drugs campaign kan Kalabanga Municipal Police Station. Last month po, ngunya na bulan po, igwa po kaming duwa. Duwang baybas po yan ma'am na nagresulta po sa pagkakadakop ka mga personality na imbiltongan itigdi. And kaibahan mi po dyan ang ano, si sarong operation mi po na accomplishment, kaibahan mi po dyan ang Provincial Intelligence Unit po, kang Camarinesur. Iyo po ito sa nakaagi. And sa pinakalitis po, iyo po ito sa lead kang Kalabang MPS po mismo. Apwera man subuot kan by bust operations, ipapadagos ninda ang information dissemination urug na sa mga hoveness. Para sa GNN-TV 48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, maski nagbawas ang bilang kan mga insidente nin panlulugo sa munisipyo kan Kalabanga, Camarinesur, ngunya na taon kumpara sa taon 2022, inipaman giraray ang pinakahalangkaw na kaso sa nasabing banwaan. Susog ki Police Staff Sergeant Rogelio Francis Resoco Jr. Padagos man giraray ang sa indang pagirumdum sa publiko kun paano ini malilikayan. Sa Kalabanga, ma'am, talagang daidin na hali po. Halangkaw talaga po, digdi is rape po talaga. Pero compare me, ma'am, ta katatapos lang po, ma'am, kang Municipal Peace and Order Council meeting po kasuhapon, digdi sa Kalabanga, na ano po. Kinumpare me po to, so COVID period po kan January to June last year, tapos ngunyan po na taon, there is a fluctuate po kang kaso kang rape and other crime po. Nagbaba po ngunyan compare po last year. Nagpapadagos ngunyan ang mga aktibidad kan provincial government kan Camarinesur kasumpay kan National Disaster Resilience Month na pinagpapartisiparan kan manlain-lain na Disaster Risk Reduction and Management Council. Kanakalihis na Sabado, ginibo man ang Rescue March Wazar Challenge na ginibo sa Lago del Rey sa Capitol Complex, Pili, Camarinesur. Nagkaigwaman in static display nin mga rescue equipment ang MDRRMO Minalabak, CDRRMO Iriga, BFP, Phil Coast Guard Auxiliary as in Provincial Government kan Camarinesur. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN-TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage, GNN-TV 48 Naga, asin i-hit ang subscribe button kan samuyang official YouTube channel, GNN-TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. Ann Bicolano. Sa ngaran ni Mark Mendoza, ako si Antoinette Eduardo. Asin ini, ang GNN-TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulong nagruso sa sunod kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.